เพิ่มเติมนะ ขอนอบน้อมต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอโอกาสเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธานในคณะสงฆ์ทุกท่านขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนคนดีทุกคนพวกเรามีโอกาสและมาร่วมกันประชุมร่วมกันการประชุมกันเนืองนิดมาประชุมก็พร้อมเพียงกันประชุมว่าเลิกก็พร้อมเพียงกันเลิกพร้อมเพียงกันช่วยจิตจะต้องทำเพื่อพุทธศาสนามีความเคารพต่ออาวุโสพันเตลูกเคารพต่อพ่อแม่เคารพต่อข้อวัดปฏิบัติเป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมดังนั้นพวกเราจึงเลยมาทำบุญทำความดีร่วมกันบุญก็คือความดีนั่นแหละดีคือบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุขสั่งสมบุญนำสุขมาให้ทุกคนมีความมุ่งหวังรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทุกคนนะจะประเทศอะไรก็ตามมีความมุ่งหวังรักสุขเกลียดทุกข์สัตว์ทุกชนิดก็รักชีวิตเหมือนกับเราเหมือนกันนะไม่แปลกกันหลวงปู่ชาจึงบอกว่าไม่มีฝรั่งไม่มีไทยอันเดียวกันธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกันหมดทุกคนฉะนั้นเราจะมีโอกาสได้มีการทำความดีร่วมกันฉะนั้นถือว่าเราเป็นผู้มีโชคเกิดมาแล้วเป็นผู้ได้ทำบุญมาแล้วแต่ชาติก่อนปางก่อนทำไว้ก่อนแล้วอารมณ์สมบูรณ์อริยเหตุปัจจุบันผลปัจจุบันเราสร้างเหตุเพื่ออนาคตผลรักตนต้องทำความดีนะทำดีกว่าขอพรเฉยๆจะดีได้ยังไงอยากจะรวยแต่ไม่หาเงินจะมาแต่ที่ไหนอยากจะเป็นคนดีแต่ทำชั่วจะดีได้ยังไงทุกสังคมชุมชนต้องการคนดีต้องการคนบุญต้องการคนซื่อสัตย์สุจริตอายชั่วกลัวบาปทุกสังคมชุมชนนะฉะนั้นเราจึงไม่ประมาทในชีวิตถือว่าเราเป็นผู้มีบุญแล้วเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่ประมาทผู้ประมาทก็คือคนตายจากบุญตายจากความดีปัจฉิมโอวาทของพุทธเจ้าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์บุคคลอื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเราเกิดขึ้นมาสร้างประโยชน์นะส่วนตนส่วนรวมสร้างประโยชน์ก็เลยเกิดประโยชน์ถ้าไม่สร้างกับประโยชน์ก็ไม่เกิดประโยชน์เรื่องสังขารนี้มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรมก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องหลับไปเป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องธรรมดาของโลกนี่แหละเกิดปัญญาเห็นด้วยปัญญาอะไรเห็นด้วยปัญญานะสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงการได้ยินได้ฟังธรรมะแก้ปัญหาทางใจ
มีปัญหาก็แก้ด้วยปัญญาอาหารทางร่างกายคือคำข้าวอาหารใจคือธรรมะเรารับประทานอาหารแก้หิวเราฟังธรรมะศึกษาธรรมะบำเพ็ญภาวนาแก้อะไรหรอแก้หลงโลกหลงสังขารอย่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงอย่าหลงสังขารทำไมความไม่เที่ยงแห่งสังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงความเป็นอนัตตาแห่งธรรมเราไม่มีอำนาจนะร่างกายของเราใช้เขาอยู่นะมหาพุทธรูปรูปใหญ่อุปาทายรูปอาศัยเขานะเหมือนกับเราอาศัยโลกอยู่เป็นที่อาศัยชั่วชีวิตหนึ่งปัจจัยเครื่องอาศัยปัจจัยสี่ก็เหมือนกันปัจจัยสี่ของพระเครื่องอาศัยชั่วชีวิตหนึ่งเดี๋ยวก็จากไปโลกก็เหมือนกันเป็นที่อาศัยร่างกายของเรานะรักที่สุดหวงแหนที่สุดนะรักอื่นเสมอตนไม่มีรักมากแต่ว่ารักตนต้องทำความดีนะถ้ารักตนทำชั่วฆ่าตัวเองแล้วคนอื่นไม่ฆ่าแต่เราทำชั่วฆ่าตัวเองตายทั้งเป็นก็ตายจากความดีนั่นแหละถึงเราจะรักขนาดไหนก็ตามร่างกายของเราจะทำดีทำชั่วก็ตามแต่เราไม่มีอำนาจทำไมเป็นคนดีเป็นคนบุญจึงแก่จึงเจ็บจึงป่วยจึงไข้บางคนก็เล่นไปนอนโรงพยาบาลความดีไม่ช่วยเหลือบุญไม่รักษาเหลือบุญก็ส่วนบุญนะนี่มันเรื่องขันธ์ห้าเรื่องสังขารโทษของกายมีอาพาธต่างๆเป็นต้นทุกคนนี้มีโรคนะโรคทางกายก็มีโรคทางใจก็มีถ้าใครไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้วแต่สำคัญที่สุดเป็นโรคทางใจกันหมดทุกคนนะรับรอง 100% นะเป็นโรคทางใจทุกข์ใจอย่างน้อยที่สุดก็เป็นโรคซับจางเป็นกันไหมได้เท่าไหร่ก็ไม่พอกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะมันพร่องโทษของกายมีอาพาธต่างๆเป็นต้นยอมรับความจริงมีโทษเรารักแต่ถ้าเราไม่สร้างประโยชน์ก็ไม่เกิดประโยชน์นะอย่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงโลกนี้คืออะไรเราเคยศึกษาธรรมะไหมโลกนี้คืออะไรล่ะโลกนี้คือหมู่สัตว์พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วอันสรานำเข้ามาใกล้ไม่ยั่งไม่ยืนนะอยากจะอยู่100 ปี200 ปีอายุยิ่งยืนนานจะถึง100 กว่าปี200 ปีก็ตายเหมือนเดิมตายมันมาแต่ไหนหรอมาแต่เกิดถ้าไม่เกิดก็ไม่ตายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันสรานำเข้ามาใกล้แล้วไม่ยั่งยืนนะไม่แน่นอนนี่แหละโลกนี้คือหมู่สัตว์ไม่มีอะไรจะเป็นใหญ่เฉพาะตนเราไม่มีอำนาจจะบังคับบัญชานะร่างกายของเราบอกไม่ฟังนะผมอย่างงอกฟันอย่าร่วงอย่าป่วยนะมันบอกไม่ฟังนะถึงเราจะมีอำนาจเป็นใหญ่ขนาดไหนก็ตามก็ใหญ่เพื่อเล็กยังไงเมื่อหมดลมหายใจเมื่อไหร่เล็กก็ลงทั้งนั้นใหญ่เพื่อเล็ก
ไม่มีอะไรจะเป็นใหญ่เฉพาะตนโลกกันนี้ถ้าเราไม่ทำความดีแล้วจะไม่มีความหมายโลกนี้คือหมูสัตว์พร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทะเลไม่เคยอิ่มน้ำไฟไม่เคยอิ่มเชื้อทะเลตกเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะน้ำมหาสมุทรทะเลกาโมคะโอคะคือกามมันไม่อิ่มนะราจักขิไฟคือราคะไฟก็ไม่เคยอิ่มเชื้อมันพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นธาตุแห่งตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันไม่เคยอิ่มโลกกันนี้เราจึงมีปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงมันพร่องได้เท่าไหร่ก็ไม่พอกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มโลกกันนี้ถ้าเราไม่ทำความดีแล้วจะไม่มีความหมายมันเป็นของว่างเป็นของเปล่าเป็นของศูนย์ตายไปหลายชั่วคนแล้วนะโลกอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมมืดแล้วก็สว่างมืดแล้วก็สว่างถึงเราจะเกิดขึ้นมาชาติหน้าพบหน้าวัฏวนวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดก็จะมาเจอมืดแล้วก็สว่างมืดแล้วก็สว่างก็เป็นอยู่อย่างนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอยู่เหมือนเดิมทำไมดินก็ยังอยู่เหมือนเดิมน้ำลมไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีใครเอาไปด้วยธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่ไม่ใช่ของใครนะมีไหมใครเป็นเจ้าโลกไม่ตายกับเพื่อนมีไหมจะรวยยังไงก็กันตายไม่ได้นะจะสวยยังไงก็กันตายไม่ได้โลกนี้คือสภาวะที่ทรงไว้ก็เป็นธรรมะโลกวิทูรู้แจ้งโลกพระพุทธเจ้ารู้แจ้งโลกนะโลกนี้คือธรรมธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นดินน้ำลมไฟเป็นสมบัติของโลกนะไม่ใช่ของใครอาศัยชั่วชีวิตหนึ่งธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่ถ้ามาหลงโลกหลงสังขารก็แย่งที่ดินกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครองเพราะสุดท้ายก็ตายใครตายมันนะไม่มีใครเอาอะไรไปด้วยนี่แหละธรรมชาติอย่ามาหลงธรรมชาติอย่ามาเอาธรรมชาติอาศัยชั่วชีวิตหนึ่งพอได้สร้างความดีต่อไปเพื่ออนาคตข้างหน้าธรรมะคือสภาวะที่ทรงไว้ทรงความจริงไว้นะได้เสมอภาคกันหมดทุกคนความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันหมดไม่ลำเอียงนะของเราจะความไม่เที่ยงทุกคนถ้ามันเที่ยงเราจะแก่ไหมนี่แหละความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์กายทุกข์ใจสุขกายสุขใจมันก็ไม่เที่ยงนะสุขก็สุขเพื่อทุกข์เกิดก็เกิดเพื่อตายทรงไว้ทรงอนิจจังทุกขังอนัตตาไว้อันที่จริงแล้วชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงนะแต่ว่าความตายเที่ยงแท้แน่นอนที่สุดนะประเทศอะไรก็ตามตาย เกิดขึ้นมาตายถ้าไม่เกิดก็ไม่ตายนี่แหละความตายเป็นของเที่ยงท่านจึงให้สร้างความดีอย่าไว้ใจชีวิตอย่าไว้ใจสังขารโรคเจริญก็จริงแต่ว่ามันไม่มียาแก้ตายนะ
อเมริกามีไหมขอหน่อยมียาแก้ตายไหมประเทศไทยไม่มีนะแก้ยาแก้ตายนี่แหละธรรมะคือหน้าที่พวกเรานี้เป็นพุทธะคือผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์แบบอุบาสกอุบาสิกาผู้เข้าใกล้ศีลธรรมคุณงามความดีทำไมหน้าที่ของเราเป็นผู้มีน้ำใจเมตตากรุณาต่อกันมีน้ำใจปันสิ่งของตนให้แก่บุคคลที่ควรให้ปันอย่าไปส่งเสริมโจรนะบุคคลที่ควรให้ปันนี่แหละเราจึงมีน้ำใจให้ทานก็เป็นทานะบารมีนะเป็นทานกำจัดมัจฉริยะความตนีเหนียวแน่นออกจากใจเป็นผู้มีน้ำใจเงินทองมันหาได้น้ำใจหายากกว่าเงินนะพวกเรานี้มีน้ำใจต่อกันนะมีความเมตตามีความสงสารมีความสมานสามัคคีกันและทำบุญร่วมกันนี่แหละเราจึงเสียสละพระพุทธเจ้าก็บอกว่าทานไมบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานเป็นพื้นฐานของบุญนะเป็นพื้นฐานของความดีผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะเป็นผู้มีสัตย์เป็นผู้มีศีลคุณสมบัติของผู้ดีซื่อสัตย์สุจริตสัจจะเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์นั่นแหละเครื่องหมายของคนดีเป็นคุณธรรมอันทำบุคคลให้เป็นเทพเป็นเทวดาเรามีความบริสุทธิ์สีเรนะสุขติงยันติปัจจุบันนี้เราก็มีความสุขอนาคตก็มีความสุขสุขคติเป็นอันต้องหวังสีเรนะโภคสัมปทามีโภคทรัพย์สมบัติก็เพราะศีลนะคนรวยเขาไม่ฆ่าคนฆ่าไม่รวยเห็นเพชฌฆาตรวยไหมคนฆ่านี่แหละจะไปพระนิพพานก็เพราะศีลอานิสงส์ของศีลเราจึงทำหน้าที่ของเราทานศีลแล้วก็ภาวนาหลับตาดูใจดูโลกมันไม่จบโลกภายนอกดูเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนื่อยนะมันเหนื่อยดูข้างนอกมันก็แค่นั้นเองไม่เอาดีเอาชั่วให้เรานะแต่มาดูใจของเรานี่กำลังกายเคลื่อนไหวกำลังใจคือความสงบภาวนาหลับตาแล้วก็ดูใจทำให้เกิดให้มีขึ้นมาซึ่งคุณงามความดีคนเราจะทำดีก็เพราะใจนะจะทำชั่วก็เพราะใจสุขก็เพราะใจทุกข์ก็เพราะใจอย่างอื่นนั้นมันไม่สุขไม่ทุกข์ด้วยนะเรามีบ้านหลังใหญ่มีรถคันสวยๆมีเงินมากๆถ้าเราทุกข์ใจนั้นสิ่งเหล่านั้นทุกข์ด้วยเราไหมรถเก๋งคันสวยๆมันทุกข์ไหมเงินไม่รู้ว่ากี่แสนล้านมันทุกข์ไหมบ้านหลังใหญ่มันทุกข์ไหมมันไม่ทุกข์นะเจ้าของบ้านคนทุกข์ใจไม่มีอาหารใจเหี่ยวแห้งนอนร้องไห้ทั้งคืนนะพวกนั้นมันไม่ทุกข์ด้วยแต่เมื่อเรามีความสุขล่ะก็สุขที่ใจเหมือนกันนะสุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจทำการงานปราศจากโทษถ้าเราภาวนาจิตสงบสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีสุขที่ใจดินน้ำลมไฟมันก็ไม่สุขไม่ทุกข์ด้วยเรานะข้าวของเงินทองมันก็ไม่ทุกข์ด้วยมันก็ไม่สุขด้วยเรานะฉะนั้นจึงภาวนาดูใจ
จากโลกนี้ไปวันไหนก็ใจพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ววัฏฏะควรสลดสังเวชยังกายโยร่างกายนี้จิรังไม่ได้ตั้งอยู่นานถ้าปราศจากวิญญาณนั้นหมดสิทธิ์เลยนะจะทำดีทำชั่วก็หมดสิทธิ์แล้ววิญญาณออกจากร่างวันนี้ก็ถือว่าพวกเรามีสติมีปัญญาชนสั่งสมบุญทำความดีเป็นบัณฑิตทำความดีเป็นอาหารของใจสุขใจที่สุดปัจจุบันอนาคตข้างหน้าเราจะไม่ตกต่ำทานเป็นเสบียงศีลเป็นสะพานข้ามนรกภาวนาเป็นตะเกียงแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีอยากจะเป็นปัญญาชนก็มีโอกาสได้มาเที่ยวได้มาเยี่ยมคนบุญคิดไม่ถึงคนบุญเยอะมากขนาดนี้ก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาอเมริกานะกับหลวงพ่อโคนนี่แหละท่านอาจารย์ท่านเมตตาวัดไฟคีรีเมตตานิมนต์ก็เลยได้มาหลวงพ่อโคนก็จะเข้า80แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตมาเห็นอเมริกาเห็นคนบุญแล้วก็ภูมิใจนะเนื่องในสงผลบุญผลทานบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นนิสัยปัจจัยต่อมรรคผลนิพพานอายุมั่นควรยืนโดยกันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุสาธุอนุโมทนาขอโอกาสครับ We'll do some translation for Luang Por Damrong. So Luang Por Damrong says, I will increase a little bit, increase the amount of Dhamma you're getting today a bit. So you've set your heart. Oh, I ask permission and I ask the opportunity from the great Buddha, Dhamma, and Sangha. And I ask permission from Luang Por Kun, who is the most senior monk here, to speak a little bit more. And may you all generate all sorts of blessings, all of you good people, good knowing people who have taken this opportunity to come together with the Sangha today. Coming together like this is what you're helping very much with the work of the Buddha Sasana, showing respect and showing respect to elders, using the avuso and bhante respect, avuso meaning the junior and bhante the senior, and the protecting the high standards of training and expressing those standards. And this path just goes in one direction. This path of goodness develops in one way, and it keep yourself developing in an upward direction and let it not degrade. So we have this word boon or punya, which is to develop goodness. And we want to develop this goodness to a full extent so that our happiness is developed to a full extent. And to develop our happiness to a full extent, then we can recollect that all people love themselves and all people want to be happy and all people want to avoid suffering. So all people love happiness and want to avoid suffering. All of our life, it is like this. Luang Por Chah would say that there's no Western or Thai. There's just the five khandas. And all people, whether regardless of country, irrespective of country, all people have an opportunity to cultivate goodness together. It is our good fortune,
our good merit to be here together. When we think about practicing or cultivating goodness, it's a recollection that whatever we do in the present, it creates the pathway or creates the opportunity for a good future of happiness to arise for us. Sometimes we might just want to ask for blessings and think by asking for blessings we can just get given blessings somehow, but does that do us any good? Where does happiness actually come from? And if we do bad, where do the results of bad actions actually come from? So we need to recollect these things, and we will know how to develop in goodness. What we do is what we get. It doesn't just come from somebody giving us something. So what we do is we develop a sense of integrity, and we abandon anything which is bad and unskillful through this sense of trying to have what we call heedfulness. So if we don't develop in goodness and we give in to the desire to cultivate unskillful actions, then we die. We die away from our goodness. We die away from our merit. This is like death in Buddhism. So the Buddha, we should remember that the final words of the Buddha, the final admonition of the Buddha before he passed away, that he says, all sankharas, all conditions are impermanent, create a sense of effort to strive on with diligence and not be heedless. So we come together we see this benefit through, and we develop a sense of urgency, knowing that the conditioned realm is always degrades, it always degenerates. This is something which is completely normal. Venerable Anya Kondanya saw this when the Buddha taught the Dhammacakkappavattana Sutta, that everything that arises passes away. This was his insight. This is not a small thing, and it's also not a big thing. This is something which is completely normal in the world. So wisdom comes about, and wisdom sees according to wisdom. What does it see? It sees anicca, dukkha, and anatta, impermanence, unsatisfactoriness, and not self. This is what we call wisdom. This is what wisdom, when we talk about wisdom, this is what it sees. And the 5 khandhas, which are form, feeling, perception, mental formations, and consciousness, these are the truth of this is something that just arises in nature. When we see according to wisdom that all of these things are impermanent, we can fix all sorts of problems. This is what we call food for the heart. So seeing in this way is a nourishment for the heart, nourishment for the mind and heart. We eat rice, we eat food, which nourishes our body. We consume and imbibe the Dhamma, which is nourishment for the heart. When the body eats food until it's full, it temporarily has no more hunger, but the food for the heart comes from the practice of Dhamma. This is the bhavana, or mental cultivation. If we are infatuated with the 5 khandhas, with the conditioned world, we develop a sense of infatuation with these things that are impermanent, then we say we're infatuated with the world. So infatuated with the sankharas, we're infatuated with the world. And if we're infatuated with things that are impermanent, suffering follows suit. This is a principle of Dhamma which can be seen by wisdom. So we depend on Buddha Rupa to remind us of our own Rupa, of our own body. In our own body, say with the monks, we recollect these 4 requisites of robes, alms, food, lodgings, and medicinal requisites. The 4 requisites of a monk, these requisites that we depend on for our lives, they protect our body, but if we lose ourselves in becoming infatuated with our requisites, then our mind can become unskillful and unwholesome. And this is what we call killing ourselves or dying away from merit. But if we cultivate goodness, we can lack a sense of attachment to these things, and we will develop a sense of wanting to help, develop a sense of helpfulness and
less of a focus on ourselves. So whether our body is in a good state or a bad state, it has this power that it dies. So it currently has this entrapment or this power over us. But what we can do with the mind is we have a bit more power over that to make it wholesome or unwholesome. So someone who has, say, a wholesome state of mind and protects their merit, then they develop a sense of goodwill, a sense of helpfulness. If someone develops unskillful or bad intentions of, say, wanting to get back at others, wanting to get revenge from others, feeling a sense of enmity toward others, then that will entrap us in that type of demerit. So protect your merit. The 5 khandhas, these sankharas, it has the power to do good or bad. It has the power to lead the heart to doing good or bad. So we have illness in body, we have illness in mind. If we have no illness, then that's quite excellent already. But the illness of the body that never goes away is this hunger. We can't possibly eat enough to finally get full. We're always going to get that illness of hunger to come back again. And if we don't eat the food of the Dhamma, then the heart, the mind will suffer. So the body is always going to have this sense of illness. But with the Dhamma, we can actually reach a state of completion in the heart. So we all learn to love the truth. If we don't become people of integrity, we don't yet get the merit. We need to learn how to be generous and kind and so on. This is very important. And we don't have much time. We need to recollect that even if we were to live for 100 years, even 200 years, then we still have to die. Even if we live more than that, we still have to die. Being born, no matter how long we live, we have to die. We have to pass away at some point. So we arise just to pass away. We don't last that long, and this life is not sure. This is the case for all beings in the world. So there's not much time to cultivate ourselves. So try to not get sick. Try to keep the heart from getting sick. Say if we have a big house or a nice car, does this keep us from getting sick? Really, we have to cultivate these internal qualities. So, watching the breath. When the breath ends, when the breath becomes less and eventually passes away, then that's it. Then we're out of time. So, in the world, we think the world is, there's nothing as big that we know as the world, but the world has no meaning if we just, say, eat and sleep and don't cultivate ourselves. The world, what is the world actually? The world is just living beings. So, and there's no end to craving. There's these 3 types of craving. There's kama tanha, bhava tanha, vibhava tanha. This is like water doesn't see the wetness that it's in. Fire doesn't notice the source where it's coming from. The ocean within itself, this is what we call the oga, or the ocean, or the flood. And these things are never full. And they also have a hard time seeing the causes within themselves. This is something we call raga, or lust. This is like fire, which doesn't see the source. There's a source which is causing it to rage, but it's just in that raging, so it doesn't see it. It never gets full. It's never fully satisfied. This kama tanha, bhava tanha, and vibhava tanha, these 3 types of craving for sensuality, craving to become, craving to not be, they are what
makes the world go round. So this is the truth of nature. There's no eating enough of all of this. There's no final getting full of these things. And if we're completely infatuated with things, there's no good, there's no meaning. Everything is just empty and vacant, and we don't get to the essence of life. The world is still here, even we spend our life pursuing these things. The world is still here. And the world always goes around and around. When it gets dark, it gets light again. Once it gets light, it gets dark again, and it goes on and on like this. This is the cycle of samsara. Once there's death, there's birth. So it's like light is born. All things are like this. And why is this? Say we have the four elements of earth, water, fire, and wind. Whether we practice or not, they're still the same as ever. But the Dhamma teaching is to know that the world and these four elements have no owner. There's no owner, and there's no ultimate owner of the world. Nobody owns the world. And the world can become beautiful if it lives within the state of Dhamma. So the loka vidu, if we know the world, if we're a knower of the world, then the Dhamma dhatu, the Dhamma element, is known. This is just nature. And nature has no owners. Our life depends on nature, and our life really actually has no owners. If we become infatuated with the conditioned world, we still pass away. No one owns this. It's just following its own nature. So try to not get lost in nature. Depend on this life with goodness. Whatever causes we plant in the present, that's going to create the future that we live in. So everyone is everyone is impermanent. Everyone has this sense of suffering, and everyone is not self. There's no end to this. And these are just the universal conditions of existence. Everything is just impermanent. Every condition is impermanent. The body suffers, the mind suffers, but even that suffering is impermanent. Birth leads all the way to death. Can you resist this? Can you fight back against it? No, there's no resisting this. It's just the natural truth of things. Actually, our life is impermanent in all ways until we die. In all countries and for all people, once birth occurs, death will occur. Death will occur. And so that this is impermanence displaying itself. So try to do good for all of your life and try to see the truth. Do you have any medicine against death? Can you offer me some? So just know that this is just the way it is. And when you know this is the way it is, you can all be knowers, not those who lose the path. So lay people, all of you who do very good actions and cultivate goodness, and you have a sense of having a lovely character and having a lot of empathy, wanting to help out, wanting to help others. That strong sense of having a lovely character creates what we call dana parami, the perfection of generosity. This limits greed and stinginess. To be a person of lovely character and who truly wants to help out, someone who truly cares, this is very rare in the world. So we have a sense of humility and metta and empathy with the way we go about things here. A sense of sacrifice. This is dana. We learn to give things away. This is our foundation of goodness. We all love life. We want to have what's called the wealth of virtue, the wealth of sila. This is the cultivation of integrity, becoming people of integrity. This will make our life have meaning and essence. And as we cultivate it, we might even go up to the level of the devas in terms of our mind and heart. What's chanted after the taking of the precepts, silena sugating yanti, is the first line. This means future happy states depend on sila. Silena boga sampada, this is that sila or virtue leads to true wealth. So we say rich people don't kill. Killers are not rich.
This is the inner richness. These are the fruits of virtue, the fruits of sila. We say dana, sila, bhavana, that's generosity, virtue, and then mental cultivation. This is the path to have no sense of illness in the heart and to not be lost in the world. We're going to get tired. We might get tired and fed up if we just always look outside of ourselves. But the heart is at peace if we do goodness. So if we cultivate ourselves and we do goodness, then there's going to be no happiness as high as the happiness in the heart. There's no happiness like the happiness of peace inside of us. The mind, the heart is always going to have happiness and suffering, but then with practice, there's actually a transcendence even of happiness and suffering, so that the heart can actually be above happiness and beyond suffering. If the heart is suffering, where does it come from? Where is it coming from? What are we clinging to? If we have a big house and all sorts of stuff, is that what really makes us happy? If we just cling to those things, then the heart has no food. It becomes starved. If the heart is happy, then that came from mental cultivation. There's no happiness like that that comes from mental cultivation. And the peaceful heart, there's just nothing like it. It's like the true nature of the four elements of earth, water, fire, and air. In and of themselves, they don't have happiness and suffering. They're just following their own nature. So the heart can actually become like this. And then every day, the mind, the heart will be happy and we will be thriving. The Buddha taught that this body, when it dies, it's just an empty shell. When it doesn't have vijnana, when it doesn't have consciousness anymore, it's just an empty shell and it gets cast aside. When we know this is what we call sati panya, or mindfulness and discernment. And this also helps us to build our sense of goodness. This is food for the heart. The heart will be very, very happy and reach the highest happiness. So may you all develop this type of nourishment for the heart and goodness now and in the future. May you all not fall to any states of suffering, and may you all keep practicing to a higher and higher level so that you can go to happiness and to a heavenly world as a panyachana, as a wise being. And may you all have every type of goodness. It's my first time here in America, coming with Luang Por Kun. This Ajahn behind me had metta to nimon me to come here. And for me and Luang Por Kun to come here, Luang Por Kun will be 80. And for both of us, it's the first time in our lives we've come here. So and now our trip is coming to an end. And I'm very proud of all of you, to see all of you here, and that may the devas and all good forces and energies protect all of you. May you be cool and happy and make constant progress in your practice and have long life and eventually attain Nibbana.